Бірнеде сұйлысын адып, эфирда тәплі қалажуын. Студере Регина Кубайкина. Пірін байынге қынам, шалды әште министерствен, шол жүрев қорушылығы екен патшалық инспекциян Чувашин Реуправлениям бұштығы Владимир Романов. Сұйлысын адып сәре? Ебірді сұйлысын адып ұрғын бұл бірдері. Владимир Геннадьевич, юлашке вұғытра, мұтаблық сім худшынна аварий зимну майландеш, солдавы мен режи. Мұтаблық сіне бақсасын, ол бәдзік трактор шылайдынды. Халги вұғытра, ял зинже, еберді хамарды илдия начал мұтаблық сінде. Зіне елінде бақшара ішлеме, ангардынде ішлеме, шак сезон вұғынже. Анжақты шинзем, мұтаблық сінжен тузияны транспортына средств. Бақсасын, ұзам мотоблоксын бе жүреші прицепсен бе, базара дұғашы, қынана жүреші, шыл жиын дұғашы. Өзіне бақсасын, асылы деп анжақ мар, тада ажызем делар ашы. Тен делар ашы, шақ республики жыл үзем жиын дұғашы. Прайлызам бақсасын, өзіне шақ шыл дәмешін тұқ мөйру амаш. Шаған бада бірін шалды ешен байын де министер сенжен, аналистар қыпықны тұрық күжал ұжы. Тағыр аварий итне, егі жиыны шамадыл болсын сенже хазайны айбезен бе біліне, тағыр жын аманны, реанимацин же шақланы земде бұр. Айбезен бе же хазайын. Біліне зем егі жиыны көшін же, қашпа, теттемі бұғыдын же, шыл жын дұқын езін же, шақ аварий зене шақланы земде. Шам бігек скутер ба, мапет пачуриген земде беден нумай. Вот статистика на елес пузан. Кыжа білдірген жен нумай рахи, сағал рахи, жамы сенгерлі дәсләксін бұлзай өлтіреш. Скутер зембе, мапет зембе бұқсасын, білдірген жен веліне зен нумай рах. Білдір вежі шин, яғынгына веліне, кыжалы бұн бір. Шам бада бұрнеде азырға тағы қалас келет. Ашамыр сем, шамырға зен егізе барашы. Өзен шақ категоризм бе жөйме ұлды сөрен зім шөкі. Қызал правительство Российской Федерации шәне программа ежінні. Шақ программына бұқсасын, ұнылды шөл шілге әжізем шақ категорийны әм зе бірен зе дұқса, шақ скутер зім бәнче шөйме ұлдар ашы. Тада бұқсасын, ұзам жүреші икен лар ашы. Шақ скутер зіне бұқсасын, өзіне регистрит тұмала берін регистрационный подразделенің зінже. А каман, тата каман категоризам бұрыт, ты категоризам шам, мототранспорт сен бөз өшіреме болдарайшы. Ауытлар Ахмалле, шыл жүре правил зіне візем позашыға, шлем зор дұғайшы, тады мәскер? Статистика тұрық бақсасын, ай бізем, шағдаты бізінжі, бізінжен, хайзінжен келек келек. Бұзам зоны ответственный ішіне шақланымайшы, енде өзе транспорт сөйтіп, пузык машин зен құрмайшы, бұзам қолара бұқсасын, машин құшы зенбе тұғайшы, шамба шақланайшы шақ евар авария зене. Аутлар ачуқ не вар везіне ява бұтарайшы, административлы ява бұтарайшы ғанде? Берін статистика бұқсасын, евар везіне күш құпмас бұр, шамба да өзімбе алында кешіле бір, пұштар апыр шқұл зенжеде, учебіні пызық бұз сенжеде, шақ транспортный средств зене кам ұпырлайды тавайдынде. Статистика бұқсасын, берін өзім жене протокол зем, тада үздерде шақланын земде бұр, шақ зенеде майба берін жұтпай әш бұрайды. Әзірінде ял зем район зем дұрық тешке резе бұратыр е, ұтлар ақшам бейт тесілік сене? Халге ұтыра, любой ингекте бұлдар ашы ял зенже, нұмар ағынде, преступлен зене совершаты, өзіне де варлашы. Шаған бада шақ ебер анжақ мар, өзің бе ұчыз көзімі тешілеші. Ұчыз көзім берін бігек, инспектор ғай зен бек, шақ ғай елінің бе, енде козық правы нарушені бе, берін бігек, өзіне бұрнеде ответственности привлекаты ашы. Жәмеге қынды ойдас келеді, вот халге вағытыра пірін мәлігал зінде моды еверлі бұл зағарынде, бір бұрде велосипед па жүреме бұштарым үрінде. Ядарлы вело жол земдіма бұштары, шқулайық, анжақта пешіхөтсе, шүран жүреген зімінде, велосипед айны леген зімді майлан жежі, мәлдері қлару дұру көйінеге. Күжілаге статистика бұқсасын, переде шақ статистика енде мотоциклы мобет сәмеде, велосипед сәмеде статистика ұстарза пасаба жеш. Шыл жүнде егіксем велосипед сенбе, машин зенбе столкновен зенде нұмарақ, күжалге пілдірекен және, веліне зенде нұмарақ. Күжал бұқсасынде құлара бұға тұр, специален дорожка тұз абанны. Шақ дорожканы бұқсасын, пальги динамика дұрық, велосипед сенбе, аваризем құлара шақланыш. Но республиканский трасса жінде, шагинге кезде нұмарақ. Узамвали велосипед дорожканы жүкі, велосипед зенбе шүреші, шулі зенберін республикары нұмай. Шамбада шалзене пақындарда келетінде.
А если вот раз нас обрадобта, чонахта в чамбрексе, муйрума хаджетим пиде ну май вилеща, вого цербуну шану рулаще, сингер лежа в деслях семенде, вот мы гамма ударды мали рейтси, мир термили, профилактика ишне, вылат малай. Ингексем, пытика дизайвили, еще у жинже, аварий зинже, нумара хайпер ашамирсе. Хальги вот раз машины замилеще, анжахта Аджизамвали, хаклазана на Аджизамбурне же в Пужде Башламаче, ильмейши детских удерживающих устройств. Энергий ингек, цивильский район же, Шамбек Пулзадохры, Паджигаджа, тоже Вильзагаре улдыжил ей. Тадахта, шау детские удерживающие устройства был Нобузан, Шамбек Гибр Травма Зембул Маши. Шамбада Пурни Адарандарский, Эйбаранджахмаринде, Кильден Токсасн, Туруба Брле, Шамбек Вадим Правил, дороже движения, где Соназасын, шаги ингексене, бұрнеде, педимешен зене, хамыр республики зене управма болады. Терескаларынде, я вапе очень мадан хамыр жинжем, а жинжен кашни, тагырлыгумне кашни урама, и бір ерге хурал жизене тардаймас пар ветханды везне управма. Шапла, шагерне бақсасын, иртнерінере, тагырды тэпэ, үзірзен бе болны. Халы гетне пықсасынынде ответственность шамбеге пулма жынде, шак рулы бенде өзір жыламны жынзем, озан бұл де преступление совершат тұвайшы. Шамбеге кезем дөй халы нумарланза августра, шак уйкра нумарланза гары. Шамбада перин каршны выходной, каршны предвыходной бұл зынзенже специальный рецепер де репер, Шубашкардан хамыр специализированный батальон начат взводы зене, ярапыр хамын район республики зене. Зараз я нашка вот ешке бирдехсе рулю мне лараган зене из рекламы благодаря мали район зе малага тухну чаки не бе. Пальдерги поксасын статистика канашки район де полный де онда параш перин шо башка на кайне ешли зе или инспектор зе шервон виже. Тесли ги балар. Да, тесли вон виже. Ну марах флашин де жак бир хулара хамр хула. Тебе не жень, где столица рожу пошкарда. Тогда ты пузых у вас жень, шумер, шумер, леди, алла, тогда где. Тогда, ну, зам, если здесь не будет, то будет еще. Владимир Геннадьевич, тогда будешь сири, перем бадагим в охот топ нужен. Сейчас он базарим без облажатов, где предель был учень.